Nasa linya ko niya, nasa tuya pong alkalde man dyan sa Daraga, Honorable Mayor Vic. Good morning, si Pio po, kan DCGB. Good morning, Tabi, Sir Pio. Good morning sa mga paradamag mo. Opo, kakareport pa lang ni Renz sa overview kan preparasyon kan LGU manungod sa pag paano dyan, pag-operate na po kan Bicol International Airport. Mayor, ano po, ang sa tuya na dyan na nakalatag ng ipinag-adaptar tabi? Go ahead po. Arag po kayo ngunyan pa lang na nasa biyahe kayong pauli ali ako sa International Airport na nakikipagtabangan ng kaap sa pagpagayon ang aning may dali na po ining airporto sa Daraga. Opo. Mayor, saro sa concern is itong so transportasyon tabi, so napagkaulayan ta na ka itong enot baga ka na interview ta ka man digdi sa tingog kan banwaan, any development so transportasyon kan mga pasahero na mapasiring sa airport and so mga malanding niya paluwas sa Daraga and iba pang mga lugar. Go ahead tabi. Ikaw pa kitang pigninegosyar na terminal hub nagigibuhon dito sa kanto. Kung maririparan ba kanina sa may gas station, nakikipag-ulay na kita. Tangon yan, Tabi, Sir Pio, ikaw ang mga tricycle, napigtawan tang temporary na prangkisa para magbiyahe pasiring duman sa palaog sa International Airport. Ay, opo. By mentioning kanto dyan tabi, Mayor, kan so main highway pasiring sa Sorsogon and then itong sumalaog sa airport tabi. Go ahead po. Opo. Ayun, oho. So tricycle, hali dyan sa kanto na yan kan main highway, palaog sa airport and vice versa. Iyo lang tabi ang tutugutan na makalaog duman na matransportar ng pasahero tabi, Mayor? Tangon yan, iyo po ang pigtawan taning prangkisa. Pagabot po duman sa mga vans, ang nagtatao pa po yan, LTFRB, ano? Ikaw naman sin mga kauhuro na suban naghaling dating nagbiyahe duman sa Legazpi Airport, iyo manggirara yang tutugutan nila makalaog duman. Pero duman lang po sa luwas, di pwede maglaog sa property ka na airport. Okay. So, initially, arog ka na sistema tabi, Mayor? Opo. So mga vans na igwanin nagkakanigong dokumento, papeles, legal na operasyon digdi sa Legazpi, iyo man na andadarahon dyan na matransportar nin mga pasaheros afuera ka itong so tinauan man nindo ning frankisa tana sa eraro mindo yan kan sa indong jurisdiction na mga tricycle tabi, Mayor. Opo. Pagkapot pa sa mga van sa jeep, nagtatao po bagakaan ang LTFRB. Ma-endorse lang po kami sa lokal na gobyerno sa Daraga. Ay, opo. Mayor, tabi dyan sa Kwan, sa anong oras na tabi, ay na-idea, anong oras so aeroplano maabot tabi dyan, so commercial flight? Ang commercial flight po, kung ano man po so regular na schedule, iyo po ang girare ang gigibuhon. Yan, di sunod-sunod na yan tabi, dyan na talaga sa indong jurisdiction Daraga. Ano po? Opo. So, kumusta tabi sa momentong ini, igwa na kamong naaraman tabi na mga nag-apply na mga gustong magnegosyo na dyan sa may airport na yan tabi, talagang mabungkara siya ng ekonomiya tabi, Mayor, lalo na kung mawara ni COVID na ni tabi, Mayor. Takol na po ang nag-intent na inaprubahan na kang kaap para maging taon ng concession naman sa laog mismo kang International Airport. Nagkapira na po. Ayun, nagkapera na ta. The way it seems tabi sa mga releases baga nindo sa Facebook account nindo, bako pa man talaga itong so bilog na tapos sa trabaho. Kaya siguro Mayor, tawon taga pagkakataon na sabuto ni kang publiko na nagpupuon pa sa natabi, Mayor. Go ahead po, tabi. Opo, ining International Airport na Pigibo ko pa talaga 100% na complete. Partial po ining ma-operate na building. Kung mahihiling nindo, talagang diba nagtatransfer yun na makanusan so dyan. Pero kung mahiling po nindo sa laog, magayunan po, kung nakadibot na po ako sa ibang mga airport dito sa Pilipinas, pero yun ito sa pinakamagayon na airport, pagabot po sa interior design. Iyan, opo. By the way, tabi, Mayor, kung maputol ako po, Maridayal, ano po. Ang sabi nga nito lang kaniba, an general na, ito ba sa mga tatsador, tabi, Mayor, mga tatsador, ano man nga, gari nga bodega, gari nga sari-sari store, gari nga kung ano sana. So sabi man kaniba tabi, Mayor,
It's not the building ang pigipresentar ta, kundi sumayon bulkano tabi mayor. Opo, opo. Saka dakula ang ining bago. Dakula po ining airport. Dakula po ining sa Iloilo na international airport. Ini saro ang pinakadakulang international airport. Second siguro ini sa Clark, sa Cebu. Ako nang ikukumpara taman baga sa Cebu. Dakula, iba man ang Cebu. Dakula ang Cebu. Kumpara mo man dito sa Daraga. Ayun, opo. So, would it be right, tabi mayor, na magpahayag kita na halaton na matapos ang interior, tabi mayor? Iyo tabi. Saka ini pa lang. Saka ang Clark na iguang contactless na pag-check-in. Hindi ka na po magpara puro pindot kung na malaog ka sa check-in ka. Cellphone lang, QR code lang, makaka-check-in ka na. Kaya baga yung niya na gigiboy na ita, siyempre kung niya na panahon ng pandemya, difficile magpara dudud kong sa ay, difficile na mo lakitan magaling virus. Ay, opo. Contactless na processing kan check-in, tabi Mayor Vic. O, nigo lang kayo ni Clark as in Legazpi. Daraga International Airport. Ay, opo. So anong ipinaabot sa Indo ni Secretary Art Tugade? Malalawo si Presidente Duterte? Hindi po sa piguro ng Naku, asigurar siya. Mayor Vic, hello Mayor Vic, nagdadalagan kaya sa Mayor Vic Mobiling. Mayor Vic, kindly repeat tabi, tanaputol-putol, go ahead po. At sigun po kay Secretary, madigdi po ang President. Madigdi si, confirm na madigdi sa FET sa East, tabi over. Naku, naputol na ano, sige. Nagakon kaya, nasa Mobiling sa Mayor Vic. Tawan taning diit na minuto, baka nakamonitor sa Mayor Vic sa indang behikulo. Tawan taning mga 3 minutes na makababa pa, makakuaning maray na location, naputol na si Mayor Vic eh. Yun na nga nispig sabi, piga para tatsaran baga yun, ano, ang pigtatsaran ninda, so physical structure kang kwan, kan airport, so edipisyo mismo, but they don't dig deeper sa karahayan na itataukan sa tuya sa kuan sa Albay, lalo na dyan po sa Daraga. Ano, ang sabi man kaniba, dahil dito pagparakano sa building ta. Dahil mo dapat higitan, sugayon kan mayon. Ako, yan, tabi, sandali ta. Baka makalusot kita, baka maray ng signal ni Mayor Vic. Mayor Vic, tabi. Opo. So paki-repeat po, tabi. So pagbisita ni Presidente, kung lawas po, tabi. Sigun po kay Secretary Tugade, sabi niya, maabot na kasabay niya si Presidente Duterte. Sa Miyerkules, tabi, Mayor? Opo. Ayun, okay. Now, tabi, Mayor, kumusta? Ano ang pagmati mo bilang alkalde sa imong turno iyan? Mapuon ang saro sa historic na parte kan istorya kan Daraga, international report o yan, tabi, mapuon sa turno mo, tabi. Go ahead. Sabi nga ni Secretary Tugade, hinapot pati ako, ano, Mayor, happy ka? Sabi ko, happy. Dahil nan sa orgulyo ta, bako lang bilang Daragenyo, bako Bicolano na nagkaigolig ding international airport. Yan po dito sa lugar din sa Daraga. Ayun, opo. Mayor Tabi, anong masasabi mo duman o trongko so mga nagparatatsar kan physical appearance kan sa tuyang na international report, Tabi? Go ahead po. Magtarabangan po kita, mahilingan po ninda. Hindi po natapos po sa turno kunya na taon na 2021. At least mag-ooperate na po. Importante makakrear rin ng dakulang trabaho lalo na ngayon sa pandemya. Magtarabangan na lang po kita. Salamat po. Opo. Thank you so much, Tabi. Mayor Vic, ingat and keep safe, Tabi. Salamat sa oras. Okay po. Thank you. Okay, mga tugang, si Mayor Vic Perete, ang alkalde po Candaraga sa tuwing nakaulay nyo na pagkaaga.